Nungardong pini Newsfast Karbi Anglong Adap abirta thanbang phi nili sami songjali nimlengpi aprang si birta thepi arjitha Dolamara Northern Forest Range angkang ongdung kang huatheng pikene ponlong Longle kacharai Japan kilivoy lurulangso alangroi tengpetsi kaprek acher sodong kitho Kamal timung DMB aron arkansi langroelong longle keor Borlang phe range kaparlo balunala along kang huatheng pikene blong non birtang ton pen artisinen Duarbagori constituency ke parlo Forest Range Office Northern Range Dolamara angkang atumi kang huatheng pi keneponlong joint patrolling ke dam Dolamara ahut police sai khilapen Northern Range Dolamara saipu atum chilangsi joint patrolling ke dam bom ahut si kirika kuru bangso hutsi kang huatheng pi keneponlong lason si Northern Range Dolamara angkang thengpi kang huatum ajo phirlo chimit me pin penajok penang an Karbi Anglong a forest mate nampi ajo athengpi clear sengapot ke non ke ingthai dang ason si thek ponlong lapenona por thengpi thengprang nampi namdur ki virji angring thetan binong lapen la sopot forest sai khiatum penang an thengpi kang huatuma phan ke khang pon je phan penang an bor I ponlo lapena phong setami kang hua thengpi nep dunlong lo bon setami kang huatum kilit munak ajok non puta thengpi kang hu ington telang pherangkyang no deputy ranger bimol teron nangke thanduna tengki joint patrolling kedam rap lake Dolamara outpost OC HA Laskar Ahmed Lapen forest sai phuatum jalangsi pinikang hua thengpi keneponlong lapen lahaya thengpi arona tengpen forest department atum chepari deng ponsi pini 6 ponded lopusi Perangki angno pachini pon. Itum ketanam itu belum nih itum pan malam ang song ben masih siap office ben itum pan sondak ben tengpi putak tengpi song putak itum pan ritali dia pan order do. Lalu teng sini itum nonom aju bupe kilo bupe analu bupe thang ben itum nil tuan duty ceklam nak kau nasi patumi tan nil itum buat tokan nundam ben truck hum thom ba gadil itu thenglam long lo ben ke local thenglam long ben truck hum thom ni tum nadak local am ni tum ben hire korisi mane bhara korisi ba lebar sebar che ponsin ni tum hum thom gari patum ni sisong ba peswa thengpi bang ni tum patum ni anya patum ni matsin ni tum rensong ke pondan lo aku puthata pinita kene tum asona raksi pinita patrolling bang lo dan patrolling police tum ben Lamat ke pindaku humnia gari humni bak dua gari atheng ini tum thenglang lo non tum aso gari ta truck hangsi non bom nani ante lalbang so theng tikente safety kan bak dulu sa udam ete apis noloko safety bak thelang itu abang ini ni apis bang ke pharoi si sosi chodi ni ason hata sinola kibang gilang ani astami tu lason anil tum klemong nil tum duty bang klemong tante na tu lason lason kima thadu mana ni lason kita tulong son lason dalang son si non aku ke lason ke we sita duta hai mani pulang ke itu matalo la si kiri tali bang nil tum klemong tante la so la jasimet pen la thengpi la kiri tali ra pen pini anson pen isi ekdom strictly order lason do nil tum ba along amat si sudan set pa order nil tum handu tante la amuni jong si mane rong mane jong si dang lason na padi dar bang do long be sudan set mane along ma si abob long ida abob tami lason order nil tum handu na sit and order bang kila ni ko na baka pidoji mate la lake perki mura dover pakedi thela bang স্টাফ আৰু ডলামাৰা ৰেঞ্জ ষ্টাফ আমি জইণ্টলি অপাৰেশ্যন কৰি প্ৰায় 200 কেবি মান কাৰ্ড জব্দ কৰিলোঁ আৰু এই কাৰ্ডখিনি আমি ডলামাৰা ৰেঞ্জ অফিচত জব্দ কৰি পৰা আপোনালোকৰ কোনোবা ইনফৰমেশ্যন এটা দিয়া মানুহ আছে আমি চ'ৰ্চৰ পৰা খবৰ পাই Duarbagori pen Joy Singh Teron Newsfast Karbi Anglong
Aki kido bang phu long le ka chirai ji aphan pu joy ne hakku pen kili boy la pen isi hawara men ka chilong I lorulang so alang roi teng pet si lang roi alang kapali aphan puas asap so adong khut loklu Pinpur me lorulang so ahawar along ke do che phong sajir arong asar moniram teron nang ke thandu na tengke ke dam tang la so long le ke thok kapang chenga hutta rong arar tum pen alang li kamal timu langroi ke teng pet bang phu pudun lo sita hala so hut alang li ke thake madu phanta pasung se pusining jelo la so teng si rong asar atumta ing samri lo sita nona por langroi teng pet pen lang kapali ji phandong ke thoke asap so bet la so joine non penta long le kang lem thek long do la so teng ke wangji barla hut la an so se kang lem ji phanta to war hai hui anta kang lem dunji aphan angring the dung khang jang lo la an chot kali lang ke playing a hut ke che phong sarjir rong arat chot le ki sungji kali bonta lurulang so ahawar arata tungsi the dung ki sung ke phonangji ason si angring do koklo laso alam rong isi angbong tame chingki che thanlo sita ka che kroi thek thela pen ka che rai un e det a joini municipal board arona teng pen le pangsai lo nang pusi hodai koklo laso teng ke dam tang arni dipu municipal board chairman rakro phanche tongdam si laso lama puthak angton pen alam than pachini lo arona teng langroi farman feed in koi ke ote kang vek nangji laso long komande jongsi patoi ti pen langroi along ka chirai puluche dipu municipal board atum arona teng pen katharlia saitami klempu pusi nang ningje dun puta rongasar moniram teron pen pachini pon langroi aprang kilia horke teng petsi kapre ka hin lang kapali ji aphan dong tholo sita adonga bang acher suvet laso joini kewangji arni langroi langki plenga hud langkang bak langki kitui pen adungaraya habar kanglumji aphan towar hai hu anta kana hokke the dungji angring dupok puta alangli rong asar terona sanghu than pinpur me laso langroya phan athakana thuke lorulang so pusi pulote sita aber anke lorulang so pusi pulo laso langroya joini si Karbi Anglong angkang lorulang so habar mate lorulang so aronga men chelonglu laso alang roya phan kapang the edji lapen alira lon ki pg aphan pusi mir ke e pen chenglo kapre asaita me rongara tum pen klemlo sita nonapor inut akhia dat ke do bangphu komol timung amethang aning ke hang ating longle ka chirai ji aphan pu ajoini langroi teng pet si acher so dong along si palilo pinpur thume alangli ke Karbi Anglong Autonomous Council EM Mangal Singh Timung adon loputa birta long non kamang humi mi alam ke lurulang so chipong sajir ke DMB kaparlo ward number 12 along si dolo la society me dipu municipal board arlo along si klanglo sita non amat town and country planning an parta DMB atum penta thangnat ki pudun mate kang saiduna velang lason jongsi langdun ding bom pulote kewangji arni aning kan wang dipu ahiti langkang lumpen anparta akelesi kiliji asonsi angring dolo DMB atum pen kelangduna kapangkre via joinesi sonsuri alangroy dipu alangroy aritame munit atum hem kim tiplo laso joine dipu inglong havar along kedo ahiti tame non anke aning kan bangta langkang lumpen jogje dunde detlu kedam tang surhini ra inkoira isianing kan barla hud 50-60 crore societ atangka pen kaselam kasa pathua klam tame lang inglum edlo pusi ongdung kachirok tok aradu pherang ke duma thingnu ningje non apang du bom penan tum jok ta thelong lo ma so dim pang ke lar thu phaksi ni tumaro me karlo si alang li tum aku thu si ta ki tho ba pa bihe jo ni mulo de chengri hute ni tum ro so sakali te bok trai rata siksak lo po na si ni tum ta ka batai ching wai lin lo ta pu da sikrang theng bana na si ni tum ma tha da la lo li tum no ka di phu ge
municipal board lo la non la ward number 12 la ta municipal board under lo la ni tum ma thadam ke upai long ke asa jongge ke municipal board mate taung tum ti arona te pele pabisa thurong na ko ni tum pa thadam athe non ke ni tum thingwai lin lo yong si ke ko ke pulote la si arondo municipal board arondo la si langro pen kwan kari nai mala masa arondo la fating pele la tumle misalam legal misalna ko sini tum kamata gos acha la so increase la mage ni tum rong lo me ka lo la le komolti mong ala li tum si tu na cross lo na roi arai ke si bo cross ke cheng hu na ke cheng hu ta chuai kan than dun la gi tum sik sak den gi rong phan sa ta gali tuar pola ke a dikho ta na ta sik sak dai pola ke than acha de la so pu thang mai tum lai ni ta ward number 12 tum Turupal national report le municipal chairman rakwa akai ano siwai mo so putha kasi arang le thoto pulo municipal board arona tengsi la baswa kam ke char jakon polo si mani langro kung yong si ba langro ri yong si hem kim ro so li tu mo ki ba ke thing bin le ji ma tang te arona teng pen bisar ko ji pri alang li tu theng yong than la so protection phan le thota ni tum siwai lo seta municipal board mate town committee bin la so scheme ba lang ko jong tha municipal around tu taman langroi pen 20 feet tu parai 20 feet iri nei kolam la sela masu iri polote tum municipal around tenge kahu polak kalang la ade non ta do pusta ke la son nesel mate langroi ke batham ni kalang la se pot longle pota do ma pot do seta la langroi phage pipi mati kalang la langroi ara pan par hamene tano pula langroi party ke pipi alang roi ve kolo bang lo alang roi ve bang orang ke la si kili lo wala non la bochen la ana non val diko boulders diko bang ke non teng pong lo bo teng pong sel non ki mi la sam le kali la nang li tum la long le thok ho di li tum kham khit lum ba di siwal hala sud la tum long le ma lik la ke thok wek ko pil nei pu kan de mikum pan pul hai la pa duar ha pai sa se posta non themo te tuar ka rai themo Borlang Phel Range Kaparlo, Balu Nolapu, Uranpi Ing Namalong, Thengpi Kang Hudopu, Arjulong Si, Forest Asakietum, Joy Pen Birta Long Si, Adim An Palidam, Western Borlang Phel Range, Probin Rongpi, Lapen Bid Officer, Peter Tiso, Central Range, Forest Officer, Babu Rongpi Lapen, Hangar Bosti, Bid Officer Tum, Japon Si, Ground An Palidam Si, Kang Huathengpi, 4-Hill Truck, Ihum, Nepdamsi Forest Asakietum Chepari Dengpon Bonta Ingnam Kithe Parpik Ajok Warsai Choensi Kanghuatum Kat Etlopusi Saikhetum Nang Pachinidun Lapu Birta Kirib Dunlong Aporahud Anke 4-Hill Truck Ihum Athengpi Lapen Registration Kavya Truck Borlang Phel Range Atum Chepari Dengsi Office Along An Nonomad Bikoklam News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Pirthe thak monit ke do an la hin hijan angbong chi the kereng etti ka kailong kisum ke boy ke phu ka chetong apor hut un anpen kirap ke pajir dun thek japhan International Red Cross Society and Red Crescent ke damtang 1901 aningkan arumati ni pioneer cap arni Henry Danan alanglisi humanitarian voluntary organization seng ponlu Lapen ke damtang 1828 aningkan European country Switzerland Geneva arong supialong si Henry Danan amehang theklo la si Henry Danan kahiman amang aruni pioneer cap Sominda Red Cross arni mate World Red Cross Day pachiton dun si ningkan stekrat amai mate annual general meeting ke pachun pon thek japhan sayamo chisik chedang pangcheng pon bomlo Lapen aruni pioneer cap arni ke Karbi Anglong deputy commissioner mate thi hekpen DC ta nangchitong dunji pusi Indian Red Cross Society Karbi Anglong District Branch akongchun bang borsing phang chwa hin pen lamthe nang pachini dun kewang jarni pen ke first aid training kachithan kachipre aseke sita pado ponji puta mailong lamrai deng pon manja pen dili phanse Newsfast Karbi do tumlong dakisum ki boy kirap office mate a branch dan tum rat tum do an sami nang tum makan kecil ngri kontin tum lo recognition representative long kajis to mate kecira dun je phanili hipen kecil ngri patopon ate dan tum atok ano kiduk ki boy
kisum pina an arab do la sehala so arab komane hem rula hem chikim phana ve la pen komane langti o ido thai ke ve hala so buta nilutum sini kira ponji phanutum da tisik pon la silason ke tisik Karbi Anglong autonomous council pen pinia dina kira babang ke nilutum long aprangsi that office building nang pilo hala so hot balancing in PMP de hot alang office building 7 lakhs amount nang pilo lapen adon tu nang pitun bang ke alang li surjorong par do bama hot alang li community hall ba conference hall ason tu manang pi pondo PNRD under PNRD pen asot 10 lakhs amount nang pilo lapen paver block hasot block pen tamen nang pilo lapen CC concrete tamen sab sobe tamen nang pilo lapen non puan non do bama sarkar pen busame nilu tuma phan nang pi bang ke theklong lela CM ba MP dame bang lo alang itu nang pi bang ke boundary wall pen toward la pen ka prega scheme nang pi pusi ninge pon lo ta nildom da apply dun ke ba dun mo tamil nang chungchela la se metu dom chuni la bangchin de lo la se alang li CM sir ba ke thegiding atom ana me nilihin pen chuni ribon bang ke niltum Indian society Karbi Anglong aro phan Karbi Anglong aparman Karbi Anglong kisung ekara dujia phan alang li tum pani lihin pen chuni ri le thop abang ke la pen lo Indian society Karbi Anglong aro phan nang kira dujia phan litum lihin pen chuni ri BJP deng plike brahini India angkang mahangke tek arni Katalon pona sonsi Karbi Anglong Autonomous Council arlukedu Mahamaya constituency along tamme talon dunsi BJP Mondol office asai hemalong BJP mahangke tek ingdeng plike brahini ke chok arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ari deng pen BJP alama Pachipur ponlo Lasophi Dokmoka ahithi awai kang pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen Japonsi BJP amahang kethek arni ning cheparong ponsi kilometer flip hop bagdoji ajak keding bangsuri sose BJP ke kroyarat atum pen rally kache jeng ajai mektame padupon Lasophi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem ahong jayalong ingdeng plike brahini BJP Foundation Day Katalon ponasai arni pacheton ponsi rat atum pen mai ingni pon Maya long kachetong dun Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron BLCC Chairman Sarot Teron BJP District Mohila Probhari Hewali Ing TP Mahamaya BJP Mohila Morcha Amepi Manai Ing TP Chunbang Bimola Phangchopi Kong Chunbang Babu Tisu Abarim VDC Chairman Longsing Tokbi Ward Commissioner Prahalat Timung Dengaung Town Committee Klembang Phu Lawrence Rongpi Dengaung Lamps Chairman Harsing Rongpi BJP Klem Bangphu Manpeng Kedwatum An Chetong Dunsi Mesen Pen Ingdeng Plike Brahini BJP amahang ke thekarni Pachun Pon Hai kamana hin pen News Texter Newsfast Karbi Anglong phale bhut pisita ticket pisita Bharatiya Janata Party phan ka pahai edi phansi nalitum channel juriyate nili chuning rilo Karbi Anglong ar Sipinia bangke ingdeng pikera hini labangke ni tum Bharatiya Janata Party Pratistha Divok amhang ke thaigar nilo nasi ladak pini Mahamaya especially ni tumla kendriyo committee ben tai tuman nirdek do jela ka long tin amondong long sala so program lo dei nei pulo nil tum so program ta deng pon lo na pendak pini ni tum 31 local committee do 31 local committee tum ta chetong la pen Bharatiya Janata Party long 8 ta sela tum do 8 ta sela tum ta ni tum chetong long na pen la so ka chetong long non ke bangi ni tum MC election koson si je phai nei ma pulai ta ni tum chethan chimum pon lo la pente 2017 ni tum ladak Karbi Anglong BJP sarkar ake hai CM Dr. Tuleram long hang pen mandate pen ni tum 26 ta homosti along alang li ke pache tang pon lahai kaddo ka beni ni tum rar phang pak lai pula so isia liblet ke tiar do la so liblet sitam me pini na so ni ke mer ni ni tum chiru cheron pon long lo along tena local committee ta la pen la dang ni tum instruction pilo je ni tum ningkan lira Ciklu jantan gap lasu sarkar nang det pen nentum 26 ta homosi kam ke claim abang ke along tina local committee nentum rat phan thanam tu pedang nentum ke pari phono la pen nili tuma chamburuk so nili tuma pusar pisar lo nentum Bharatiya Janata Party itu nang li theknang la ke thom sembul lo Pandit Din Dayal Upadhyay la pen la Bharat Mata la pen Sama Sutran Mukherjee
laki thoma bang tani tum along tin abud level long tani tum chiron pon jeni tum meeting dam lo pute na jate ni tum dak mondol committee long han room ponjok khoji hadang local committee tum ni tum prang halang tum han pi pajir lo pen haso meeting do pute ni tum halang tum char dom det ni tum meeting do da nali tum chini lo mati asit ni tum pini din to program ke lalo to da ni tum flag house det pen ni tum rally da dam lo sari kilometer bak do dak ni liheman asi ning ethe ning ang sam rasiti ke klem long na pinya son lan local committee tum nang ki dun pen sari kilometer an ni lihem bangsi dak ang latum ke lak keleng ta meeting tan tum sari ghonta bak do ta bang silent to clip pen ni tum phan lam nang ka dun asi ning the parpik choro parpik ma maya ra phan la party ke klem tum phan ta ni ning ang sam pik khanya ate nangli to nangli yem sidlong lok pen yem marar phan lo mohamayarat phan lo jong si arna marni nang si ton dun pen jong si kopai ke mi pen jong si tiket nang long lok pen nang pa hai det ba son thos ya ko ba ka je ton thu yem long lok lo pro tang ti mi se na department long lo pulang ten li tum ke party aloi ko ba son thos ya ko ba ka je ton thu yem long lok lo pro tang ti mi se na department long lo pulang ten li tum ke party aloi ko desa masidu ini Karbi jet kolam kali aso party kang tangi ke la situ ke ditung ke la non Karbi teman non ke bang yarni bang ke sakuri ta cipi ponji Karbi teman ta cipi ponji lapen ladak nil tum non sakuri cipi an posita nil tum bang ke Bharatiya Janata Party inut boot ke jok bang lapen te aso party ke pantang a committee along a member atum mondol along ke klema bang pu member atum lason atuma phansi sakuri ta nil tum ke pipon Pini Newsfast Karbi Anglong birta lanse pajut iglo tumi thakme kardom